I can't believe what I'm hearing. This life get the way e take dey o. How many of una remember this our celebrity, this our singer called Rekido? Rekido, look the picture well. This our brother wey be like say he release one album some few years ago, if I'm not making a mistake. Look the picture well. And since then, I never come across e music again. Just look the picture, you go remember am. Look the picture. This our brother name na Rekido. Rekido na e be name. So if you get any name wey you still take know am, abeg, drop the name for the comment section of this video so that people wey no still know am go fit still go search for that name. But me know this our brother called Rekido. Rekido, I know am as Rekido Bank. Na one of our singer, and I go also put the name for the description of this video and the title of this video so that people wey no still know am go fit still go search for that name, because na breaking news. But before I go tell una wetin dey happen, the update wey dey trend about this our brother, I wan quickly advise everybody wey go come across this video. If you be man or you be woman and you get anything wey you dey do wey dey fetch you small money, abeg, try make you invest that money for something. Invest am for something, because nobody really know wetin the future get for am. You no dey imagine say no matter how people dey hustle dey reach, nobody fit don come out, nobody don come out come talk say e fit gather the whole money wey dey this earth. So try make you invest, invest today, because you no know wetin tomorrow get for you. So the life, nobody really know wetin the future get for am. So the update wey dey trend about this our brother called Rekido Bank, the update wey dey trend be say today and this evening I dey see this update. If you look at this place very well, just look here, look here well, you go see some building, some building wey dey here. So the update wey dey reach me say all this building wey be like say una dey see for here so, they say this our brother just newly buy these buildings dem, he just newly buy them, you know, and he just invest the money for this building. They say more than 15 building, he just invest the money for this, you know, this business. So make una join me congratulate this our brother, and as you congratulate him, you will be the next to be congratulated, and goodness and mercy shall follow you this 2024. So make sure you like this video so that Facebook, YouTube, and other social media platforms can also promote this video, and also share the video so that other people will still be updated. And make sure you share this video so that this our brother go also see this video, because this one na good news.